Kalau dihembus kopi tu dah, huh. Nah, itu banyak kuman, huh, pas mambuih tu dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di YouTube channel Zaki. Ih, baca dah. Ya, pada video kali ini, mungkin karena cuaca di daerah kami kurang mendukung untuk melakukan syuting. Nah, sekarang kita mengadakan video reaction terhadap video yang diunggah oleh artis Minang, Bang Opetra, Kolak, komedi lawak, Bang. Wih. Pernah Bang danga? Kalau mandanga lai, cuman iko baru ka manonton baronyo gitu kan. Nah, mungkin kawan-kawan alah ado saparo yang mancaliak atau saparo yang alun. Kebiasaan orang Minang menurut Da Opetra. Ayo. Mbak, kopinya sekerat, Mbak. Sabar. Sekerat, Bang. Sekerat, tapi jangan banyak-banyakin gulanya ya, Mbak. Eh, Mbak. Ayo, Mbak, ya. Sekerat berangkat. Kopi, kopi. Segera, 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 Bang. Kopi hitam. Oh, hideung, eta teh ngaranna. Hitam, ya, hitam. Oh, hiji bae. Yo, ciek. Kedeungnya. Ah, kecil malah. Kopi hitam. Iya. Capek tibo we lai. Ah, ini baru mantap. Tengah hari tagak kita ngopi. Taserak kopi tu, yo. Taserak. Ah. Pakai tadah ya, Bang? Pakai tadah. Pakai tadah. Pas Indonesia tadah, Bang. Ah, Mbak, kopinya satu, Mbak. Lepean. Kopi hideung, ah, hiji. Iya. Lepean. Sakedeungnya. Iya, ah, mangga. Lamak kulek uda, nak. Urang Minang yo, kuleknyo manggoda, Bang. Biasonyo yang bikin tu lado. Ya, ya, Mas. Di ma kampuang di Padang? Hah? Padang di ma? Kok tahu orang Padang? Tahu lah. Urang Padang, di ma-di ma mah. Kalau minum kopinyo pakai tadah, sudah tu bamasuakan roti ka dalam mah. Itu cuma urang Padang. Ambo walaupun lamo di Jawa, tapi di kampuang tu ambo tahu. Oh, Uda orang Padang lah? Iyo lah, urang Padang. Tu baa nak tuangan? Hah? Baa nak tuangan? Ambo lah lamo di siko. Oh. Ambo tahu Uda urang Padang, ambo tanyo Uda Padang di ma kan? Samo minum dah. Iyo. Ondeh, motor ambo lupo talatak. Dah, ambo tingga santaro dulu dah. Beko baliak liak, ya. Misi dah. Ya, ya, Mas. Eh, Bang. Jadi, kalau urang Minang ko, ka baa ciri khasnyo tu alah ndak pernah hilang tu. Iya, iya. Di ma-di ma se nyo duduak, nyo taruih mambawa apo yang nyo tabiaso nyo di kampuangnyo gitu kan. Ah. Salah satunyo tadi, minum, kebiasaan. Minum kopi, minum teh, minum susu, pakai tadah. Aia putiah tu andaknyo gitu kan. Aia putiah andaknyo. Ya. Kalau angek aia putiah, Pak, dah? Hah? Kalau angek aia putiahnyo, Pak? Oh, itu ndak jo tadah, dah. Ndak jo tadah. Jo piriang gadang itu, Bang. Piriang gadang. Lanjut videonya. Oke, siap. Oke. Ah, tingkah udah tu. Patang ko di Jakarta, awak kan marantau lo ko, eh. Iyo. Kini kalau pulang, kalau syuting ko mah. Iyo, iyo. Iyo. Aduh. Patang ko awak di Jakarta, baru lapa hari siang. Jadi, singkek carito lah, awak duduak kan, awak pasan lah samba, nasi, eh. Sabalun tibo, kabatulan jatuah korek api awak. Ah, tu. Jatuah ka bawah kan, tu diambiak ka kolong ko. Iyo. Kiro nampak, oh, tarompa urang tu, ado nan tarompa iko, tarompa iko. Tapi ado ciek tarompa, tarompa Indian ko, ah. Indian tu tarompa zaman lamo bana tu mah, Bang. Ah, iyo, tu tapikia tu, Wak. Nan pakai tarompa Indian ko, biasonyo ko urang awak ko. Tapi di rantau tu jarang lah pakai tarompa itu. Ah, bagak se awak mananyo ka uda tu. Ah, di ma, di Padang dah. Tu kajuik yo. Iyo. Baa kok tahu awak urang Padang? Ah, tu? Tarompa dah Indian, cak. Iyo. Iyo, baa kok tahu jadi apa? Iyo, iyo, sabab iyo. Dah, cak. Nan pakai tarompa Indian ko yo urang awak. Awak dak tahu, baa kok di ma ko lah asa tarompa Indian ko. Di ma ko lah pabrik, oh, di Sumatera Barat ko. Yo urang awak se nan punyo tu. Nan mamakai itu nyo, Ren. Iyo, iyo, iyo. Iyo. Mereknyo Indian, banyaknyo di Minang. Mungkin dulu urang awak tu yang merantau ka Indian. Inyo bawa, nyo cek-cek, inyo mambuek kreasi di Indian, inyo bawa pulang kampuang liak gitu kan. Di Indian ndak dipakai urang tu, Bang. Hah? Di Indian ndak ado urang pakai. Yang jadi urang Minang tu, ndak pakai urang. Lanjut ka video. Banyak video lah ya? Banyak, Bang. Udah ko. Jan sertakan video lah ko, ko buka video yang nendak ko. Ayo, itu. Video mah, cubo video. Asik. Eh, lu apa lu liat-liat gue? Hah? Mau ngapain lu cegat-cegat mobil gue? Jan gue-gue lo lai. Hah? Urang Padang kan? Baa kok tahu, Pak, urang Padang? Ah, danga lah, Diak, deh. Kalau ado urang mambawa oto, oto baseh ko, ah. Iyo, iyo. Rokok kalua tangan ka bawah, ah, tu urang awak. Biasa nambah ko mah. Ah, tu urang awak nah. Di ma kampuang? Solok. Awak Lubuak Aluang. Ampang nan ciek ka muko dia. Ah, ni lah. Bacaro dah di situ lah. Kok? Model lah. Katiak angkuang, eh. Katiak. Lanjut, lanjut. Baa menurut Uda tadi, pendapat Uda tadi tentang Lanjut tu bae ni kok. Mancak. Lanjut sini dulu. Ah, lanjut, lanjut, lanjut. Katiak tagantuang ada. Tagantuang. Itu yang bedonyo katiak yang nyangkuik kan. Kaco naik. Tasapik kata. Kalau urang awak ko yo agak parabo dak? Parabo urang. Pamaneh. Pamaneh sifat urang awak ko, pamaneh. Eh, pamaneh tu? Iyo. Acok makan dagiang. Iyo. Kena acok makan dagiang. Ha, urang nan pamaneh tu urang zaman lamo. Baa kok gitu, sabab inyo alun pakai radiator lai. Kecek angek, eh. Kini Honda baru lah pakai radiator ya. Pakai radiator. Honda jo oto nah. Jadi urang Minang ko pakai radiator, pakai kulen lah. Mungkin dipamaneh, karano acok makan dagiang, darah acok tinggi ya. Iyo. Babeda jo urang lain di lua Sumatera Barat. Contoh, kalau ado misalnyo urang Jawa nak, tapijak kaki dia awak bawa makan, nyo pasti minta maaf. "Maaf, Mas, kaki saya keinjak." Itu mah lucu nak. Cubo urang awak pijak kaki urang lain kaya. Woi. Urang sabarang ya. Kama matuang. Ang kecil karek kayu tu doh. Ado video ka? Kok kaki? Aku videonyo. Ado video ka? Check it out. Nah, urang tu Pak Icang ni. Tapijak kaki, Bang. Salah fokus pada kalian. Mas. Oh, jan itu. Mas. Anak gadih tu, jan, jan, jan itu anak gadih. Kenapa, Mas? Maaf, sikil nyong kainjak, ye. Wah. Sorry. Iya. Nah, berarti urang Jawa tu minta maaf ni, Bang. Nah, kurang awak ko. Malah oto dari tadi awak manunggu dak tibo-tibo. Nak amuah 2 jam lai. Raso lah ado bana mulai iko. Panek awak tagak ah. Alah. Mobil juga, eh. Ah, tapijak lagi. Woi! Woi! Ang keceng karek kayu tu doh. Kalau basobok di ang jalan tu kaki namo lah. Kama matuang. Maaf ya, Pak, ya. Karena mental urang tu ya, Bang. Tasingguang dah, ya. Tasingguang dah, ya. Jadi urang Minang ko di ma bumi dipijak, di situ tagak rumah makan. Dan tagak rumah makan ni mah. Eh, rumah makan Minang ko ndak, rumah makan Padang ko ndak susah mancari tu. Baa tu, Bang? Hah? Baa tu? Itu tadi di ma bumi dipijak, di situ tagak rumah makan. Rumah makan di mana-mana. Rumah makan Padang di mana-mana, ya. Kalau awak kan di Minang ko, urang awak kalau bahaso Minang, itu suko nyo sabuik dek urang bahaso Indomie. Indonesia Minang. Iyo, Indonesia Minang. Oh, gitu. Terus, terus, terus? Ah, kan abang banyak pengalaman ko. Baa bahaso Indomie tu yang sebenarnyo? Yang real Indomie. Yang real Indomie? Ya, apa itu? Baik, ka kadai lah. Indomie tu. Nah, mungkin tu sakarek bahaso Minang, sakarek bahaso Indonesia. Sakarek bahaso Minang, sakarek bahaso Indonesia, sakarek lo kopi aja. Sakarek lo kopi. Sakerat. Oh, sakerat. Sakerat. Sakerat berangkat. Jadi, baa dah. Baa menurut dah video-video tadi kreatif mana? Itu cukup kreatif mah. Jadi kreatif bana. Jadi bagi orang-orang yang sedang mau ko mungkin yang baru-baru ka merantau. Jadi mungkin dengan adanya video tadi mungkin bisa membantu untuk gampang menemukan dunsanak-dunsanak yang di rantau gitu. Yang di rantau. Yang di rantau. Jadi bagi dunsanak yang ka merantau, jadi baraja-raja bahasa Indonesia lo. Nah, yang tadi itulah salah satu dan salah dua, salah tiga dan salah-salah berapanya untuk ciri-ciri awak yang urang Minang ko yang berada di rantau gitu. Iya. Jadi mungkin bagi adik-adik, uni-uni atau uda-uda yang dapek rasaki di rantau, begitulah tadi. Kopi sakerat. Kopi sakerat gitu. Kopi pakai tadah gitu kan. Pakai tadah. Ndak kopi dah, teh dah. Itu lagian itu kreatif dan menyehatkan. Karena menurut pelajaran yang awak lah, kalau dihembus kopi tu dah, huh, nah, itu banyak kuman, huh, pas maambuih tu dah. Nah, lebih rancak model urang Minang kan, nyo buka kadang-kadang pakai Batambah tadah. Aia gulo, ya. Batambah aia gulo. Lah, oi, jan lupo ka sanak-sanak sadonyo like dan komen dan subscribe video Uda tadi yang lah kito review. Yang iko jan lupo di-subscribe lo. Yang iko jan lupo di-subscribe lo. Video YouTube Uda tadi tu namonyo Opetra Kolak. Nah, yang video awak apo, Bang? Zaki Channel. Oke, mungkin sekian video kali ini. Sekali lagi kami minta maaf kepada teman-teman yang mungkin telah menunggu video kami untuk setiap hari Kamis. Dan mungkin di kampuang untuk orang uda-uda dan uni-uni yang di rantau, kini cuaca kurang mendukung untuk Sadang ekstrim bana, gitu kan. Panen baa kini kan, urang awak ko identik yang baladang nak dah. Panen banyak yang agak apo kini nak. Kalau panen yo, itu mungkin lah rasaki lagi. Oh, lah rasaki. Tapi yo, bak ka bawah pasti berusaha dan berdoa untuk yang terbaik. Ya, mudah-mudahan je lah banyak rasaki dan dimudahkan bagi urang awak ko melalui pandemi ya dah. Pandemi tetap ko jaga kesehatan. Ya. Di masa pandemi ko awak dituntut lebih kreatif. Ya, harus kreatif. Lebih kreatif, lebih membuka pikiran, membuka hati. Jadi, dengan membuka hati, pangana-pangana tadi yang sampik itu jadi lapang dek nyo gitu. Iya. Nah, jangan lupa nantikan video kita berikutnya. Mungkin abang ini akan sering muncul. Nah, teman-teman akan masih pakai topeng ya, ini masih pakai masker. Tunggu abang ni lepas masker. Oke, sampai jumpa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.